PNTL detein suspeitu ida ne'ebé alegadamente xoke mate ema na'in-rua iha Kampung Alor. Asidente tráfegu ne'e akontese iha segunda madrugada, mais ou menus tuku 3 ho balun, iha área Tasi Ibun, Kampung Alor, hodi rezulta ema na'in-rua mate fatin. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes hateten, polísia detein ona suspeitu ida ne'ebé alegadamente xoke mate vítima na'in-rua ne'e. Iha ohin dadeer iha kazu asidente tráfiku ida tan iha Tasi Ibun besik Embaixada Koreia ninian, entre kareta ida ho motór ne'ebé maka hasoru malu, sira xoke malu iha ne'ebá, iha diresaun motór mai husi Embaixada Amérika ninian, depois kareta mós husi parte leste ninian bá. Entaun rezulta duni vítima ida mate fatin. Ida mate fatin, depois ida lori ba iha ospitál, maka hakotu ninia iis. Prosesu ita asegura hotu ona, i evidénsia sira-ne'e hotu ita asegura hotu ona. Ita rejistu ona iha Ministériu Públiku. I suspeitu ita detein ona 72 horas iha sela detensaun. Daudaun ne'e, polísia detein hela suspeitu iha sela Komandu PNTL Munisípiu Dili, hodi kumpre oras 72, molok aprezenta ba Ministériu Públiku. Aleinde ne'e, mate-isin na'in-rua ne'e, família sira lori fila ona husi ospitál, hodi hala'o serimónia fúnebre. João Carlos, GMN.